Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти пасарсем халӑх ыйтнине тивӗҫтереҫҫӗ. Унта сутӑ тӑвакансене хӑтлӑ условисем туса пани. Ыйтусен хуравне республика Пуҫлӑхӗ вырӑна тухса тупма тӑрӑшрӗ. Чӑваш Енри поликлиникӑсенче медицина пулӑшӑвӗ пире мӗн хака кайса ларнине палӑртакан хут пама пуҫланӑ. Тӗп хулари ҫулсене юртан тасатма чӑрмантаракан транспорт хатӗрӗсене эвакуацилеҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче кӑҫал Чӑваш Ен кунӗсене ирттересшӗн. Пирӗн республикӑн хӑйӗн пуянлӑхне экономика, ӑслӑлӑх тата культура енчен туллин кӑтартма май пур. Республика премьерӗ Иван Моторин ертсе пынӑ ӗҫлӗ канашлура ҫав кунсем валли мӗнлерех программа хатӗрлесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин кунӗсене Мускавра ҫу уйӑхӗнче ирттерме калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхне ҫӗршыв парламентӗнче кӑтартма делегаци хатӗрлеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ предприятисен ертӳҫисенчен пуҫласа культура ӗҫченӗсем таран кӗреҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркипе, наци апат-ҫимӗҫӗпе паллаштаракан курав та хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав кунсенчех Раҫҫей Патшалӑх Думин комитечӗсен ертӳҫисемпе ӗҫлӗ ларусем ирттерӗҫ. Унта ял хуҫалӑх, промышленноҫ, экономика аталанӑвӗпе, ҫут ҫанталӑкпа тата ҫӗрпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Пӗр килограмм ҫӑнӑх пӗр лавккара 20 тенке яхӑн, тепӗр ҫӗрте 35. Хаксене ятарлӑ органсенчен ытла халӑх витӗм кӳме пултарать. Танлаштарма, чи йӳннине шыраса тупма ӳркенмелле мар ҫеҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ рейда хутшӑннӑ май ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи лавккасен сечӗ, пасар тата ҫурт ҫывӑхӗнчи лавкка. Паян халӑх тавар ҫуккипе нушаланмасть. Хӗл варринче тем тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла тупса илме май пуррине тахҫанах хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Халиччен вӗсен хакӗсене те пасар хутшӑнӑвӗ конкуренци тытса тӑнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара ҫак саккун ӗҫлеме пӑрахни халӑх хаксем ӳснине палӑртать. Юлашки вӑхӑтра апат-ҫимӗҫсем это морковь, капуста мӗн питӗ хакланса кайнӑ, конечно. Ӗлӗкхинчен, ӗлӗк пӗлтӗрхинчен шутласан намного пысӑк хаксем пулса карӗҫ. Ку мӗншӗн ҫав пек пулса карӗ или ҫав купӑста кишӗрсене вӑхӑтра пуҫтарса илеймен Чӑваш Республикинче или это питӗ перекупщицӑсем в основном кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ пысӑк хӑпартаҫҫӗ. Эп ҫавна пӗлмест, конечно. Паллах, Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑнни те витӗм кӳрет. Анчах купӑста, ҫӗрулми хакӗ ӳснине кунпа ӑнлантараймӑн. Хӑшӗ-пӗри лару-тӑрупа усӑ курса тупӑш илме тӑрӑшать. Кун пеккисене чарас тӗллевпе влаҫ органӗсем ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Анчах халӑхӑн та сыхӑ пулмалла, хаксене танлаштармалла, чи йӳннине тупса ыттисене те пӗлтермелле. Ун чухне ыттисен те чакарма тивӗ. Вырӑнсем мӗншӗн тӳлетӗр? Вырӑн укҫи 260 тенкӗ кунне. Кунне, да? И хранение 30 тенкӗ, 300 тенкӗ кунне. Хранение кунта парса хӑваратӑр ӗнтӗ, да? Ҫакӑнтах. Йӑтса ҫӳриччен ӗнтӗ. Да, охранӑна хӑварать. Сохранность обеспечивается, да? Пока надежно. А, ну ладно. Пасарта предпринимательсемсӗр пуҫне килти хуҫалӑх тытса тӑракансем те хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Анчах тӗп пасарта вӗсене пӗрмай хӑваланине калаҫҫӗ. Пасар айккинче сутма юрамасть, шалта вара вырӑн ҫук. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене майсем туса памаллине каларӗ. Ку та хаксене тытса тӑма пулӑшӗ. Пахалӑх енчен тытса пыратӑр, технологине пӑсмастӑн, ҫавӑнпа та вӑл 10-20 тенкӗ ҫинче ӑна пӑхмаҫҫӗ те ҫынсем, значит. У нас сепараторпа туса килетӗр, да, киле? Обычный, мӗнпеле ложкӑпала мӗнпеле тултарнӑскер. Пысӑк лавккасенче те хамӑр енри апат-ҫимӗҫ валли вырӑн пулмалла. Сӗт, ҫӑкӑр тата куллен туянакан тавар хакӗ вара ытлашши пысӑк пулмалла мар. Правительство малашне те тӗрӗслевсем ирттерӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ кӗске хушӑра ӳссе кайнине палӑрсан монополипе кӗрешекен службӑна пӗлтерӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Наркотик тӗнче шайӗнчи хӑрушлӑх пулса тӑни кашнинех пӗлмешкӗн тивӗҫ. Ӑна пула ҫулсерен пирӗн ҫӗршывра пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Хӑрушӑ та тискер вӑрҫӑ пырать тейӗн, палӑртрӗ Раҫҫей патшалӑх наркотӗрӗслевӗн пирӗн республикӑри управленин ертӳҫи Евгений Барсуков журналистсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра. Лӑпкӑ Чӑваш Енри лару-тӑрӑва пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчи ӗҫсем шуйхатрӗҫ. Ун чухне пӗр вӑхӑтлӑх республикӑн тӗп хулипе Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 ҫын вӑхӑтра тупса палӑртман туртмалли хутӑш мӑкӑрлантарса минренӗччӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксем пулнӑччӗ. Наркотӗрӗслевпе тивӗҫлӗ ытти служба тӳрех хӑй ӗҫне пикенерен кӑна минретекен синтетика майӗпе тунӑ наркӑмӑш тутакансене тата унпа усӑ куракансене вырӑна лартнӑ. Унтанпа лару-тӑру паян лӑпкӑ, палӑртрӗ Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш. Енри управленийӗн ертӳҫи Евгений Барсуков. Вӑл наркотӗрӗслев пурнӑҫланӑ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Республикӑра наркоманипе вирлӗ кӗрешнӗрен ӳсӗмсем Раҫҫей шайӗнче те курӑмлӑ. Ушкӑнпа каварлашакан наркопреступниксен ушкӑнӗсемпе тухӑҫлӑ кӗрешнӗрен Чӑваш Ен пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитерсе суда ҫитерес енӗпе те эпир Раҫҫейре тӑваттӑмӗш. Чӑваш Енре наркопреступноҫа пуҫа ҫӗклеме паманран ӗнтӗ кунта ытти регионсенчи пек тӗрлӗ усал-тӗсел тымар яраймасть. Ҫапах та наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗнче ҫамрӑксем нумайланни шухӑша ярать. Федерацин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Енри управленийӗ тата хастартарах ӗҫлеме тытӑнас кӑмӑллӑ. Наркотӗрӗслев малашне чирлисене реабилитацилес енӗпе те ҫан тавӑрсах ӗҫлесшӗн. Ку енӗпе тар юхтармалли пайтах, терӗҫ пресс-конференцире. Игорь Поручиков, Республика. Чӑваш Енре вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсем нумайланнӑ. 56 процента ҫитнӗ. Хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденийӗсенче уроксем те ирттермеҫҫӗ. Хальлӗхе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьскинчи тата Шупашкарти 53-мӗш шкулсенче карантина хупӑннӑ. На связи форумра шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗсем ҫырнӑ тӑрӑх карантина Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 5, 11, 20, 40, 44, 46, 47, 49, 55-мӗш шкулсем тата иккӗмӗшпе улттӑмӗш гимнази хупӑнма пултараҫҫӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере республикӑра шӑнса пӑсӑлнӑ сакӑр пине яхӑн ҫынна шута илнӗ. Статистика тӑрӑх ытларах чухне ҫул ҫитмен ҫамрӑксем шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран хӑнӑхман организм хӑвӑрт парӑнать. Сывалма тухтӑрсем витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ҫиме хушаҫҫӗ. Енчен те йывӑр чирлесен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла. Чӑваш Енри поликлиникӑсенче медицина пулӑшӑвӗ пире мӗн хака кайса ларнине палӑртакан хут пама пуҫланӑ. Ун тӑрӑх пациент сипленнӗшӗн патшалӑх мӗн чухлӗ тӑкакланнине пӗлме пултарать. Кӑҫалтан ҫак йӗрке республикӑри кашни больницӑрах ӗҫлесе каймалла. Проекта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Елена Петровна тухтӑр патне час-часах ҫӳрет. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа эмел илме ҫырса панӑ хутсемсӗр пуҫне тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ кинемие тепӗр документ пама пуҫланӑ. Унта медицина пулӑшӑвӗ мӗн хака кайнине палӑртнӑ. Акӑ терапевт панӑ пулӑшу 192 тенке кайса ларнӑ. Куншӑн хӗрарӑм кулянса ӳкмерӗ. Пулӑшушӑн патшалӑх тӳленине ӑна ӑнлантарса панӑ ӗнтӗ. Приема килсен пире халь справка параҫҫӗ. Эпир врач панче пулнине пӗлтерекен справка. Вӑл справка ҫинче ҫырнӑ пирӗншӗн государство каждый приемшӑн мӗн чул укҫа тӳленине. Кунашкал справка финанс докуменчӗ мар, пациента информаци паракан ӗҫ хучӗ. Патшалӑх сипленекеншӗн мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине палӑртнӑ унта. Поликлиникӑсенче ҫак ҫӗнӗлӗх пирки пурте пӗлсех каймаҫҫӗ-мӗн. Хӑшӗ-пӗри укҫа-тенке кӗсьерен кӑларса памалла тесе шутлать. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, пӗрремӗшӗ Раҫҫей Конституцийӗ шантарӑвӗпе тӳлевсӗр медицинӑпа пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ пациентсене налук тӳлекенсен шучӗпе сиплеҫҫӗ. Апла пулсан хӑйсен укҫипех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Нарӑс уйӑхӗ чи юрлӑ уйӑх. Кӑҫал вара вӑл ятарлӑ служба ӗҫченӗсене тӗрӗслесе пӑхас терӗ тейӗн. Виҫӗ кун пӗр чарӑнми юр ҫӑвать. Уйрӑмах Шупашкарта лару-тӑру йывӑр. Ҫав тӗлӗшпе хула ертӳҫисем, ҫул-йӗр тасатакансем, управляющи компани ӗҫченӗсем ҫулсем ҫинчи тата картишсенчи лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫӗ кунта 20 кун ҫумалли юр тӑкӑннӑ. Лару-тӑру уйрӑмах нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче йывӑр пулнӑ. Юр пӗр чарӑнми тӑхӑр сехет ҫунӑ. Унсӑр пуҫне вӑхӑт-вӑхӑт вӑл ҫумӑрпа улшӑннӑ, ҫул ҫийӗ пӑрпа витӗннӗ. Ҫавна май хӑш-пӗр урамра ҫул ҫӳрев чарӑнса ларнӑ. Ҫулсене пӑхса тӑракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне сапнӑ. Анчах юр пӗр чарӑнми ҫунӑран унӑн витӗмӗ чакнӑ. Уйрӑмах троллейбуссене ҫӳреме йывӑр пулнӑ. Вӗсем светофор патӗнче чарӑнсан малалла хускалса каяймасӑр нушаланнӑ. Паянхи ларура мӗнле ӗҫленине тишкернисӗр пуҫне йӑнӑшсемпе ҫитменлӗхсене палӑртрӗҫ. Ҫанталӑк улшӑннине, юр ҫӑвассине гидрометеослужба маларах пӗлтерсе хурать. Кун пек чухне ҫулсене ятарлӑ хутӑш сапса ӗлкӗрмелле. Акӑ ӗнерпе паян тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗ пулӑшман вырӑнсене мрамор кӗрпи сапнӑ. Ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче лару-тӑру тӳрех лайӑхланнӑ. Нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ир енне магистральсене тасатма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Анчах ҫурт картишӗсем, тротуарсем хӑш-пӗр ҫӗрте паян та юр ӑшӗнче. Ку территоришӗн управляющи компанисем яваплӑ. Ларура вӗсем техника ҫитменни. ҫитменнине, ӑна тара илме тивнине палӑртма тӑрӑшрӗҫ. Халӑх ҫуртсене пӑхса тӑнӑшӑн укҫа тӳлет. Эппин, сирӗн ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров. Тротуарсене ирхи ҫиччӗччен йӗркене кӗртмелле. Рабочисемпе техникӑна ҫурҫӗр иртни виҫӗ сехетре ӗҫе кӑларма сӗннӗ. Анчах хӑш-пӗр управляющи компани панӑ отчетсенче тракторсем ирхи улттӑра ӗҫлеме пуҫлани паллӑ. Кун пекки урӑх пулмалла мар терӗҫ. Нумай управляющи компанисем Ленин районӗнче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче Новоюжный, Реал Люкс, Инженер, Богданка. Начар ӗҫлекен управляющи компанисем хушшинче Центр, Теплый дом, Альфа. Ҫитменлӗхсене шута илме хулара пурӑнакансем те самай пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен картишӗсене ӳкерсе электронлӑ почтӑпа администрацие ярса параҫҫӗ. Управляющи компанисене явап тыттарӗҫ, акт ҫырса прокуратурӑна пӗлтерӗҫ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пысӑк машинӑсем хулана кӗни те чӑрмав кӑларса тӑратать. Пӑрлӑ ҫанталӑкра вӗсем хускалаймаҫҫӗ, хула урамӗсенче чарӑнса ҫула пӳлсе лартаҫҫӗ. Юрлӑ ҫанталӑкра пысӑк тиевлӗ машинӑсене хулана кӗртмелле мар. Ларура ҫакӑн пек йышӑну турӗҫ. Картишсенче талӑкӗпех ларакан машинӑсем те юра тасатма чӑрмантараҫҫӗ. Нарӑс пуҫланнӑранпа ҫеҫ 40 машинӑна штрафстоянкӑна ӑсатнӑ. Вӗсем пурте транспорта хӑварма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑ тӗлӗнче ларнӑ. Кун пек паллӑсем тата ытларах кирлӗ терӗҫ. Синоптиксем ырантан ҫанталӑк сивӗтессе пӗлтереҫҫӗ. Анчах ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Нарӑс пуш уйӑхӗ тӑманлӑ пулакан, ҫавӑнпа та ятарлӑ службӑсен сыхӑ тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Шупашкарти ҫулсене юртан тасатма чӑрмантаракан транспорт хатӗрӗсене эвакуацилеҫҫӗ. Ҫак эрнере ҫеҫ хӗрӗхе яхӑн автомашинӑна штрафламалли чарӑнӑва ӑсатнӑ. Шупашкар администрацийӗ йышӑнӑвӗ тӑрӑх тӗп хулари хӑш-пӗр вырӑнсенче кунта машина лартма юрамасть текен ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫак машинӑсем вара йӗркене пӑхӑнман, ҫул тасатакансене чӑрмантарнӑ. Хулара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗ тата патшалӑх автоинспекцийӗ лартма юраман вырӑнтан тӑватҫӗре яхӑн хурҫӑ ута эвакуациленӗ. Енчен те сирӗн машинӑра штрафламалли чарӑнӑва ӑсатнӑ пулсан 50 62 05 телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пултаратӑр. Республикӑра шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасем валли вӗренӳ учрежденийӗсем уҫас ӗҫ тӗлӗшпе юлашки виҫӗ ҫулта ырӑ улшӑну сахал мар пулса иртрӗ. Тӑвайсен ӗмӗчӗ те ҫак кунсенче пурнӑҫланчӗ. Район центрӗнчи Асамат кӗперӗ ача пахчи 176 шӑпӑрлана йышӑнчӗ. Тӑвай районӗнче иртнӗ ҫул ача ҫураласси ӳснине палӑртмалла. Ҫавна май пепкесене ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтерме май пулман. Пӗлтӗрхи ҫул ҫӗнӗ садике ҫӗнӗ садике ӗҫлеттерсе ярсассӑн ҫак ҫитменлӗхе эпир пӗтертӗмӗр. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене, виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пӗтӗмпех ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Тӑвай ялӗнче вара пӗр ҫултан аслӑрах ачасем те пурте кам садике ярас тенӗ ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Ҫакӑн пек 176 ачана йышӑнакан хӑтлӑ садик уҫӑлни Тӑвай районӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗсемшӗн, пӗчӗк шӑпӑрлансемшӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Ҫавӑн пекех Тӑвай районӗнче ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерчӗ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ. Куншӑн ача-пӑча ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.